J.L. Hmar. Vawisun vanglai ni taka fam mi lo zangsan J.L. Hmar, James Lalremruot Hmar, a thi thu ei hrietin a mi suk em em a. A hla hi reaction ei hei nuom a. Ana chu reaction lovin a hla hmang hin a sunna thu tawite hei suklang ei hei nuom a. A hla neituhai khawm khan mi hrietthiem inla, a vawituk chu a mi suk em em a, sun zingkar an tawk khan hla hi siem ve inla, reaction angin ka hei ta, ana chu ka hei thaw hlei thei naw a, hi zan tieng hnunga ka hei thaw thei er awr chau a nih a. Iengpo khawm ni sienla, a hla hi ngai phawt ei tih. Hringnuna harsatna tuok lungngai le beidonga inthuk an ta dingin hi hla hi ka phuok, an ngaithlak dingin hi hla hi ka sak suok. Anni ka hriet zingna a hin a la cham zing, a kum le a thla, kum 2003 a thla a chun min tuk thla. Khang hun lai kha ka mitthla, khang hun lai khan panga kan ni kha, pakhatin fam mi changsanin a hnunga pali. Thlan khel hin iem a um, thina hin ni ngam a na a tum. Dik taka hril chun thina hin ei thi hma hun hlutna chau a ni ti. Kum 2013 a ruolhai a sunna thu kha hla na hin zawt mek a, vawisun ve chu hla sak mektu kha a sunna thu ei hin zawt ve nawk el ta hi, a lungril hi tawk bek bek a. James hi kan lo inhrietna kha social media fe thlengin a sawt dei ta a. Thuziek hi taima em em a, thuziek hai khawm hi a thuziek eina de ta chieng a, question bul deu hi hung ziek hlak a, insel theina ding tam tak hung ziek hlak a. Chutaka chun ama na tum chu min hung question hai sienla iengkhaw lam ka dawn ding ti hai kha a hriet sa vawng an ni hlak a nih. Chuong kha mani thuziek hre chieng le det mi a nih a. Vawisun hin Hmar hnam chun ei chan nasa hle a. Mi tam tak chun ama ei hriet chieng naw el thei a. Theologian tieng khawm ni sienla, a hriet khawp el a, inselna ding khawp a hriet a nih a. Inselna ding khawp an hriet ta chun thil an hriet rawn tina a ni hlak a nih. Chutaka chun ei tieng khan, a hmai tieng khan a dawnna ding kha a hriet thlap thlap. Vawisun hin Hmar hnam ta ding chun chu channa nasa tak a ni ti chu kei a tieng an tukin ka lei hril sin a, hla i ngai nawk ei tih. Ti a ni a mi hril tum, ei vanglai ni chenin hlimin hlimin lawmin lam ei tiu, tu dang leng dang reng kan ngai naw tiin am ten chen ei tiu. Vanglai ni kan chen kan hlim kan hlim kan lawm kan lam, tu dang leng dang reng kan ngai naw, kan ngai naw, kan ngai naw. Ka pawi hriltuhai laka chun zai ka thaw ngai naw. Ral laka inthuk khawmin maw ka sai de dawt ngai naw. Vanglai ni kan chen kan hlim kan hlim kan lawm kan lam, tu dang leng dang reng kan ngai naw, kan ngai naw, kan ngai naw. Ka pawi hriltuhai laka chun zai ka thaw ngai naw. Ral laka inthuk khawmin maw ka sai de dawt ngai naw. Mihriem ta dingin voi khat thi ruot a nih, a ni mihriem chu a thi hma khawma hlim dinga ruot a nih. Hlimna hi a ta dinga siem a nih. Mihriem hi khawvel ta dinga siem a nih. Khawvel khawm hi a ta dinga siem a nih. Mihriem ta dingin thi voi khat ruot a nih tiin a sak mek a. Chu a sak chu chu vawisun hin a hei pal tlang ve ta a nih a. James hi ei tieng khan thuziek inhnik mi a nih a, thu kha ziek a, social media tieng khan inselna ding tam tak a hung hril, hung ziek suok a. Chu lai khawm chun pakhat khatin an inselna ding hai point hai, an inselna ding point um thei hai kha a hung hril fie pei thei ni ei ti ta ang khan, Hmarhaiin rap tienga ei inhnuoi zie hriin, rap tieng kha hung inhnik ve a, kei suok ei ngai a nih Hmarhai a ta, a hei thaw ding khawm khan thurawn chu hung lak vieng el a, kei hi rap tieng inhnik lo ngang ngang ka nih a, rap chu thaw naw ta, kei chu inhnik hlawl lo ka nih a, thurawn pek ding che khawm ka nei naw e. A ta, ana chu khan, ei ti sa sa khawm khan, a hla ziek hai mi hung pekin a hla hai mi hung pek hlak a. I hla ziek hai nei nuoi pu chu a hla ding khawma mawi lo a nih ei ti a. A rap a ding chun hi a ṭul hlak, a ṭulna a tam a. Hla a indik thlup thlup a hung ziek ang kha a ni thei naw, rap ding chun chu a style a dang met a nih. Hmarhai hi rap a, rap tieng panga ka la kei har tho tho ding a nih tiin, ru tak khan ka tum am inru sa ru ti hai khawm hung siemin, rap tieng chu a hung hlawtling hei tieng ei tih. Mi hai anga fak chawngna chun in aw sin la khawm, rap tienga inhnik hai chu a hung kei tho hle a nih. Thafarna le phurna challenge tam tak a hung pek. Chuong mi chu vawisun ei hung chan hi pawi ei ti bek bek a nih. A rapna hi ka tieng khan rap hi kan hnik naw a, chu a rapna hi vawisun in ver exam ka lo en ta ding. Hei ngai nawk ei tih. Chim an ni, a chengna dinga ti an ni, an ni a chen dinga ti an ni ka ti. Ei ṭhat lai hun, ei vanglai nun, paranga vul lai hun, paranga chui hma hin, rimawi tinreng le lamin, duhthu tinreng chu samin, hringnun hi ei theina tinrenga phamin, a hrilin ka hril tam, hringnun a ka thil am, ṭhen le ruolhai le lungngaina nawla, hlim a lawm a lam a lam, chu chu ngei chu an ni, an ni ka duthusam. Vanglai ni kan cheng, kan hlim, kan hlim, kan lawm, kan lam. Tu dang leng dang reng kan ngai naw, kan ngai naw, kan ngai naw. Ka pawi hriltuhai laka chun zai ka taw ngai naw. Van laka inthawk khawmin maw ka sai de dawt ngai naw. Vanglai ni kan cheng, kan hlim, kan hlim, kan lawm, kan lam. Tu dang leng dang reng kan ngai naw, kan ngai naw, kan ngai naw. Ka pawi hriltuhai laka chun zai ka taw ngai naw. Van laka inthawk khawmin maw ka sai de dawt ngai naw. Mihriem hi a fel famkim ei um naw a, a hlim famkim khawm ei um bawk naw a. Chuong bawk chun James khawm hi a hringnuna hin thil pal tam tak a lo nei ta, harsatna tam tak a lo pal ta a. Chu hunhai khawm chun chu puhai tiin iengkim mi hung hril a, a hringnuna harsatna palhai hi pal thleng zo ruol lo ding am a nei ti a. Mi tumru pakhat a ni angin ei fe thleng pei a sin khawm, vawisun chu a ta dinga hun lut a hin, hi khawvel hi mihriem dana chun a la thlak hlel thei, a thlak hla ta naw el thei a sin khawm, mihriem ta dingin thil khat thi ruot a ni angin, vawisun chu a dang zo ruol lovin, a chatuon ram tieng a mi lo pansan ta a. Ka mimal tak chun ka sun tak zet a, lungnat khawm um ka ta, a ruong ei hei kil ve thei, ka hei kil ve thei ta naw hi pawi ka ti bek bek a nih. Vanglai ni kan cheng, kan hlim, kan hlim, kan lawm, kan lam. Tu dang leng dang reng kan ngai naw, kan ngai naw, kan ngai naw. Ka pawi hriltuhai laka chun zai ka taw ngai naw. Van laka inthawk khawmin maw ka sai de dawt ngai naw. Vanglai ni kan cheng, kan hlim, kan hlim, kan lawm, kan lam. Tu dang leng dang reng kan ngai naw, kan ngai naw, kan ngai naw. Ka pawi hriltuhai laka chun zai ka taw ngai naw. Van laka inthawk khawmin maw ka sai de dawt ngai naw. Ngai naw. Rap tienga inhnikhai ta ding chun hi entawn ding ṭha tak, inchuk ding ṭha tak a mi maksan pek hi, unaupa James a dam zingna dingin hei bawzui pei inla, sunzawm pei inla ti chu ngenna ei siem a. Vawisun hin a maksan a nuhmei nauhai le a sunghai ei sunpui tak zet a nih.